Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di Panca Channel. Sebelumnya saya mengucapkan mohon maaf lahir dan batin buat semuanya, rekan-rekan, saudara semuanya, sahabat-sahabat semua. Apabila ada salah-salah kata, perbuatan maupun ya segala macamnya, mohon dibukakan pintu maaf yang sebesar-besarnya. Mudah-mudahan kalian semua pada sehat, banyak rezekinya, dimurahkan segala urusannya, terus pokoknya diberi Jadul manjak. Jalur manjak yang banyak. Ya, semuanya mudah-mudahan pada sehat ya. Amin. Maaf baru ngonten. Terus juga mohon maaf baru bisa bikin video begini-gini doang. Belum bisa bikin video musik. Sini. Oke. Sekarang saya lagi berada di Taman Mini Indonesia Indah. Saya baru sampai. Oke, saya mau acara di sini bareng Bang Jati. Oke. Hihihi, biasa. Bareng semua tuh keluarga. Ngajak Dede Utun. Terus juga saya lagi mau, pokoknya banyak-banyak dah nanti rekan-rekan semua yang ada. Nah, kita lagi perjalanan mau masuk ke tujuan nanti. Oke, saksiin terus. Jangan di skip-skip. Oke. Nih kita berangkat ke panggung, yaitu di Anjungan DKI. Ada apa aja di sana? Ada siapa aja? Pokoknya banyak. Oke, jangan skip-skip nih, saksiin lagi. Terus bilang selalu, berapa nenek-nenek udah konser. Itu baru pemanasan katanya. Udah siapkan. Nah, Itu saya. Ya, lagi meriang begini lu ada lu ada lagi. Ya, rumahnya kagak ada bangkunya, mana lagi. Ah, meriang dong. Iya. Tentu. Yang meriang enak lu. Nunggu panas dingin begini. Di kutub utara. Dingin banget itu mah. Tentu aja. Ya Allah. Ini kok bangku ada di mana, dibuangin yang ini. Lah punya, biar kagak leot kek. Bukan dari plastik. Gak usah pakai bangku kok, deprok aja deprok. Deprok. Iya. Ya, deprok lagi aja. Emang apa yang dirasa sih? Udah 2 minggu badan gua ora enak banget. Pada geger. Pada geger, pada meriang. Jantung gua rasanya ndek, ndek, ndek. Oh, jantungan. Gua juga anak gua juga susah banget ditolonginnya. Ya kan ada si Agus. Orang minta dikerikin kek. Nah, lu makan lu tahu sendiri, lu kan nyawah lu, mentang-mentang gua udah kagak bisa kerja kemana-mana. Lah kalau saya kagak nyawah, apa yang buat makan dari mana? Aku anak aku males banget itu. Lah aku loh. Ngolor mulu aku mah. Kalau anakmu masih wahab no. Wah, yang sanjung-sanjung wahab udah 3 tahun udah kagak pulang-pulang. Ya itu Kagak kali pulang-pulang. kagak pulang juga nyari usaha kali di Jakarta. Ya kalau gua. namanya orang tua mau doain anak biar bagaimana gua doain anak gua. Lah iya. Iya, tapi kalau kan namanya kayak begitu mah kagak ya kan kagak ingat sama orang tua, kalau orang tua tuh begini adanya. Iya, cepetan apa Ki? Ah, Dah. Aki cepetan maksudnya. Hati. Tidak. Lah habis udah begini ngurusin aku males. Anu, anak lu mana sih anu? Si Agus, Cabut. tidur. Kamu ini aku minta tolong. Ngapain? Gua minta ya. Udah. Iya. Ntar kalau bini jantungnya mati loh. Nggak boleh. Bapak Ibu, para nonton sinetron ya. Para pencari tuyul. Tuhan, kemarin tayang yang ke-15. Seri ke-15. Ini cuma pengen kita ada hak. Biar bagaimana? Biar kalau mau siksa, biar dia Pak. Awas. Lu jangan ngaku-ngaku sebagai apa gua. Bapak lu harus muda. Kasihan orang tua saya.